Tu hamu na marhahamaranggi. Tidak ada kamu dua. Kursi ini. Iya. Oh. Siapa pamarai? Pamarai. Langsung. Iya, oke, dimulailah. Pasahat hamu ma, Tulang. Pasahat hamu ma. Ya, mik. Ai boru si boru, nama boru tu tanah, ya, kan? Woi. Mandok hata do lagi. Iya. Olo, songon i ma di amangboru nami, hata ni Bapak Komandan. Jadi, martamba-tamba malas ni roha di hamuna, tarlumobi ma nang di hita saluhutna ate. Di na umbatang pasu-pasu partumasaripeon di amangboru nami, boru nami di bagasan partingkian on. Amangboru, huboan hami dison ulos na ganjar sitorop rambu. Anggiat ma mangulosi badanmuna dohot angka na mangulosi tonimuna, amangboru, Amanta na martua di Debata, amangboru ate. Andor haduka patogu-togu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nang sarupa-rupa amangboru dohot amangboru, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnini. Asa sahat-sahat ni solu di lobu tu parhadian di garan, hupasahat hami ulos on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Iya, ulos seda i ma, ulos seda. Itu parjoget musik. Jakarta, bah. Satu, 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 sampai satu. Dua hari nang dapotan amangboru. Iya. Jadi, ise ma hamu? Beda dah. Pasahathon selamat berbahagia ulang tahun kedua. Asi roha ni Tuhanta, martinangi ma Tuhan di sude pangidoanta. Muda di sude pangidoanta, sada do tujuan. Boha ma asa denggan rumah tanggamu, boru. I do tangiangta. Sada do hamuna na dua, tu dolok tu toruan. Saroha sapingkiran ma hamuna mangalugahon rumah tanggamuna. Asa gabe rumah tangga sitiruon di tonga-tonga ni keluarga Panjaitan, Samosir, songon i. Huria ni Tuhanta. Tanda ma hamu anak ni pelayan. Bapa pe pelayan do, simanjua pe pelayan. Patuduhon hamu ma songon sintuhu Jesus na sintongkan na marhadearan tu Jahowa. Saroha sapingkiran, ditaruhon holong na sian Tuhan i ma keluargamu. I do dasar ni keluarga asa boi akur salama-lama. Tontu ma tulang nami, hela boru, hela. Asa martinangi ma Tuhanta, ditangihon ende-ende pangidoan. Songon dilakukan di umpasa i. Ompung na ronsi, ompung na sumur. Bintang na ronsi buat. Ompung anak di harmonis, boru. Baru kemarin di tona pokok. Badan bulu na so sina, tondi na pas pokok. Kami sitabatua ma pun di komunisi sepuluh, di Batara sudah tua, horas ma tongtong kau. Ima tutu. Masa tai ma ulos, tanda jangon setor rambo. Saya masih yang berani mata. Ganjang ma umurna, torop do parumur. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Toho di dalam liburan. Sahat ma i dalam mangolu. Jala sioloi Tuhan. Ima tutu. Horas ma. Ai do risikona molo di gunung. Margunung sian tali, sian on, gunung, gunung, gunung. Marganti pakaian. Kita nama mangan kali. Oke, terima kasih. Mangarade ma marai, Ganteng kali ya. Macam parsinabung bere lah. Jiko ya. Ya, bye-bye. Ya, hata terakhir sian hami, sahat-sahat ni solu, di na bulu parhea di Tigaras, sahat ma sahat hami tu nasida, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu panggabean. Tabuti ma.